أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебеккунисеб рузманалда бицун букӀана налъи гьабиялда жаниб бугеб хӀинкъиги, гьелъ тӀаде цӀалеб ургъелги. Гьанже доб калам гьабиялъул мурад-магӀна букӀинчӀо батӀаго нилъеца нилъер диналда жаниб, нилъер хӀажат ккараб мехалъ налъи гьабизе бегьунгутӀиги, цинги гӀадамасан кумек гьабизе шаргӀалъ гьукъараб букӀинги, гьеб гуро гъолъул букӀараб мурад. Доб налъиялъул бицун аслияб мурад букӀана, гьеб налъи гьабурал чагӀаз нахъе толеб бугеб лъалкӀ, цинги гьелъ тӀаде цӀалеб бугеб ургъел, гьелъул кколел ругел последствияби рицун, гьеб букӀана доб бициналъул аслияб мурадги. Кинниги нилъер диналъ букӀине кколеб рухсат кьураб, нух кьураб жо буго хӀажалъалде ккараб мехалъ налъи гьаби, налъи боси чиясухъа, гӀадамазухъа. Цин гъодин хӀажалъи ккараб мехалъ, налъи тӀалаб гьабун духъе чи вачӀараб мехалъ, гьесие кумек гьаби, гьебги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатлъун ккола, щайгурелъул налъиги кьун гъосие кумек гьаби, гьеб ккола гъосул ургъел тӀаса боси. Гьесул ургъел гӀахьал гьаби ккола гьеб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من نفس عن أخيه كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Щив чи вугониги жинца жиндир диналъул вацасдасан ургъел тӀаса борхун, ургъел тӀаса босун гьаб дуниялалъул рокъо, Аллагьас тӀаса босула гьесул ургъел доб ахираталда къиямасеб къоялъ. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». Аллагь вукӀуна жиндир лагъасе квербакъулевлъун, гъов жиндир лагъ цогидасе квербакъулев вугегӀан заманалъ. Гьанже нилъеца бицине гьеб нахъеги налъиялъул хӀакъалъулъ къокъ абун. Налъи живго аслу хал гьабун, кьезе суннатаб жо буго, духъе чи гьарун вачӀараб мехалъ. Жеги-жоги руго гӀалимзаби абулеб, налъи хирияб бугила, налъукье боцӀи, гӀарац кьей хирияб бугила живго садакъа гьабиясагила абун. Щайгурелъул, гъоб садакъа, дуца гьабураб садакъа кколила мустахӀикъаб бакӀалдеги, мустахӀикъаб гуреб бакӀалде кколила гъоб чанги нухалъ. Налъи гьарун духъе чи вачӀараб мехалъ, гъоб налъи букӀунила хӀакъикъаталда мустахӀикъавги вукӀун, цинги дур жинде, гъосул дуде хӀажатги букӀун вачӀарав чи вукӀунила гъов, элъ налъи кьей хирияб бугила садакъа гьабиясанги абулелги руго гӀалимзаби. Гьелъ налъукье кумек гьаби, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. Цо къагӀида налъиялъул суннат гьеб цо, кӀиабилеб букӀуна налъи кьезе тӀадаб бакӀ. Ай, дуца кьураб налъиялда бараб бугони чиясул хвасарлъи, хунгутӀи, гьалаглъунгутӀи, гьеб бакӀалда шаригӀат тӀадаблъун гьабула гъосие кумек гьабизе, налъи кьезе. Цинги цоги букӀуна налъи кьезе жиб хӀарамаб бакӀ. Гьеб ккола, дуца кьураб боцӀи чияс хӀарамаб бакӀалде хӀалтӀизабулеб букӀин дуда лъанани яги хӀалтӀизе гьабизе букӀин дуда лъанани, гьеб мехалъ налъи кьезе хӀарамаб буго. Ва гьединго налъи кьезе букӀуна карагьатаб, гьебго къагӀидаялъ гъоб налъи, дуца кьураб налъи карагьатаб, шаригӀалъ цинги беццулареб бакӀалда гъов чияс хӀалтӀизабизе букӀин дуда лъалеб бугонани. Гьеб буго налъи кьеялъул хӀукму. Налъи босиялъул хӀукму. Налъи босизе бегьула чияс. Жинца босараб налъи цинги бецӀизе жинда бажариялда ракӀчӀараб бугонани. Бажари букӀуна батӀа-батӀайиса. Налъиги босун, жиндир бачӀунеблъун бугеб доход, заработная плата батананиги, добасан гьаниса бачӀунеб кинаб доход батананиги, гьале гьаб доходалда рекъон жинца босараб налъи заманалдаса дида бецӀизе кӀола абун, цинги жиндаго божун вугев чиясе налъи босизе гьукъуларо шаргӀалъ. Амма цинги налъи бецӀизе кӀвеялда жиндир щаклъи бугев чи вугонани, гъолъие щаклъиялъе гӀиллабиги руго. БачӀунеб доходги гьечӀо, ягицинги жиндир гъодинаб цо бажариги гьечӀо, гъоб обороталъе гӀарацги босун хӀалтӀизабизе гьунарги жиндир гьечӀо, гъодинаб мехалъ цинги чиясда шаргӀалъ абула налъи босугел абун, гъосе бегьуларо налъи босизе. Щайгурелъул гъолъул кколел хадусел последствияби лъикӀал рукӀунаро, цебехунцин рузмада бицана гьелъул. Байбихьуда, налъи босулеб мехалъ чагӀи рукӀунел руго гьудулзабиги, диналъул вацалги гӀагарлъиги, налъи бецӀиялде иш ккараб мехалъ тушманлъиялде сверулеб буго гъозул хӀакъикъат. Гьанже гьеб кӀиялдаго хурхун хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман ахаза амвалан-наси юриду адааха, аддаллагьу гӀангьу». Щив чи вугониги жинца налъи босарав, жиндир къасдги буго гьаб налъи бецӀизе. Налъи нахъ буссинабизе нияталда босун буго налъи, гьеб мехалъ гьесул рахъалъан Аллагьас кьолила гьеб налъи, ай Аллагь гъосие хӀалае чӀолила гъоб налъи кьезе. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман ахаза юриду итлафаха, атлафагьуллагь». Амма жинца налъи босарав чиясда ракӀалдаги гьечӀо гъоб налъи бецӀизе. Чанги-чанги гьаб дуниялалъул рокъоб гӀадин кколеб бугеб гӀадинха. Яги гӀарцул бетӀергьан хун цевеса ана. Цинги гъоб гъосул ирсилазда гӀагарлъиялда лъалебги гьечӀо, гъодул инсуца батананиги, кӀудияв инсуца батаниги налъи кьун букӀараблъи, сихӀ къотӀун чӀолев вуго чи хӀалихьат гӀадин. Жиндир абиш тӀубанин, уже нормально кканин абун. Нормально кин кколеб гъоб, доба лъица гъоб бецӀулеб? Гъоле гъодинаб нияталда чияс бецӀизе ракӀалда гьечӀо. Яги налъи босулеб мехалъго гъосда гъоб бецӀизе ракӀалда букӀинчӀо. Гьанже абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас гьев чи хвезавизе вугила. Ай, гъодинаб тӀад налъи ккезабун, гьанибги хӀакъирлъи гъосие, доба ахираталдаги гъоб бецӀизе тӀамун, гъоле гъодинаб къагӀидаялъ гьалаглъиялде вачине вугила гъов чи абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже жакъа къоялъ, ну, букӀуна ситуация, бокьарав чиясул, дирги букӀуна, нужерги букӀуна, гӀурусаз абула, не от хорошей жизни. Рес къотӀиялъ, чара къосиялъ налъи гьабизе ккараб бакӀ букӀуна чанги. Гьединаб бакӀалда налъи босизеги гьукъуларо шаргӀалъ, тем более гъосул бецӀизе ракӀалдаги буго, цинги хӀарамаб гуреб бакӀалде, хӀалалаб бакӀалде босулеги буго налъи, гьеб бакӀалда шаргӀалъул щибниги претензия гьечӀо чиясдехун. Амма жакъа цо хал гьабунани, хириял диналъул вацал, налъи гьабулеб буго гӀемерав чияс чанги-чанги шаргӀалъ беццулареб бакӀалде. Кинаб къагӀидаялъ? Дуниялалъул чӀухӀалабазда хадув векерулев вуго цо. Щайгурелъул дора ругел цо ресада ругел эбел-инсул лъималазул чӀухӀараб машина бихьараб мехалъ, гьасул эбел-эмен яги живго гьав пакъир гӀолохъанчи хӀалтӀулев вуго, досул гӀадин машина жиндир лъималазулги букӀине, яги цо пуланал чагӀазул рокъоб бихьараб рагӀараб мехалъ, кутакаб ремонт гьабун бугин абун, кутакаб мебель босун бугин абун, гьазги хӀаракат бахъулеб гъозда релълъараб жо жидер букӀинзе. Гъоле гъодинал чӀухӀалабазда хадур рекерулаго, гъоле гъодинал дуниялалъулцинги рахӀатазда, кепазда хадур рекерулаго, чанги чияс шаргӀалъ гьукъараб къагӀидалъ налъаби гьарулел руго. Гьезда гьоркьор руго, диналъул вацал, бертабиги. Нужеда лъала, имамзабаз чанги-чанги цинги хӀаракат бахъун, яхӀ бахъун, чанги чиясул абураб хъубаб, чорокаб рагӀиги хӀеккон, сабру гьабун, гьаруна хӀукмаби. Цинги гӀуцӀана къагӀидаби бертин гьабиялъул. Гъолъул, валлагьи, мурад букӀинчӀо. Цинги дов ресалда бугев чиясда дуцаги гьас гӀадин гьабизе кколин абураб магӀна гуро гъолъул букӀараб. Гъолъул магӀна букӀана, гьанже-гьанжеги цо-цо чагӀазда бичӀчӀулеб бугин ккола, алхӀамдулиллагь. Гьале гьал ресалда гьечӀел чагӀаз, доб ресалда ругездаги релълъун, дозул гӀадинаб къо берталъуги кьезе, дозул гӀадинаб минаги базе, доз гӀадинан цинги бертинги тӀобитӀизе абураб жододаго гьечӀеб бажариялъ налъабиги гьарун, гьел налъабаз гъов чи вачарал, гъол чагӀи рачараб бакӀги бихьун, гъолъул кколел ругел хӀасилалги рухьун, гьабураб жо букӀана гъоб хӀукму. Цинги гьеб бертабазда аскӀоги гьарулел руго гьел налъаби, хӀатта жеги хвалда аскӀогицин гьарулел руго гьел налъаби. Цинги дол пуланал чагӀаз гьабураб къагӀидаялъ дозаса нахъе ккарал чагӀийищ ругел жодор лъимал бахӀарав-бахӀарай, яги цинги чи хвараб мехалъ, киназдаго рагӀараб къагӀидаялъ, гьав чи, гьав хварасда хадур ракӀ бухӀарав чи вукӀун вуго абураб цӀар щвезе, кигӀанго гъосул гъосе нахъе тараб боцӀи букӀинчӀонаниги гъодинги гьарулел руго налъаби. Гьанже гъодин налъаби гьарураб мехалъ, чи чара гьечӀо кколев вуго гъоб шаригӀалъ какараб бакӀалде. Налъиги бецӀизе кӀолеб гьечӀо гъосда. Цинги налъи бецӀананиги чамалиго тӀад лъагӀелалги сверун, имамасде гӀарзалъ борхун, чанги-чанги судалде кьун, жалго жудуцаго тушманлъи гьабун, гьале гъадинаб къагӀидаялъ бецӀулеб буго налъи бецӀулеб мехалъ. Гьелъ, хириял диналъул вацал, шаригӀалъ хӀалал гьабураб бакӀалдасан гьабе налъи. ШаригӀалъ гьукъун гьечӀо, ну гьабе хӀалалаб къагӀидаялъ, гьабе хӀалалаб бакӀалде. Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъов инсан батӀа-батӀайса вижун вуго. Рокъол цинги вацалазул рокъосан цохӀо чагӀазулгицин цо букӀунаро состояние боцӀул магӀишаталъул рахъалъ. Цинги куц берцинлъи сурукълъиялъул рахъалъги инсан батӀа-батӀайса вижун вуго сундулго рахъалъ Аллагьас. Гьебго къагӀидалъ вижун вуго магӀишатияб рахъалъги. Дуе цӀикӀкӀун кьун буго, цо маслихӀат буго гъоба, яги дур хӀал бихьулеб буго Аллагьас. Дуе дагь кьун буго гьаб пуланасда данде ккун, Аллагьас дур хӀал бихьулеб буго, кигӀан дур сабру гӀолеб, кигӀан дуца Аллагьасул дуе гьединаб хӀукму къабул гьабизе дуда бажарулеб, элъ чи къацандизе кколаро ресалда вугесдахун. Дуда гӀайиб гьечӀо дуе кьуралда рекъон, цинги дуца кьолеб гьечӀонани, гьеб мехалъ буго дуда гӀайиб. Аллагьас дуе кьуралда рекъон гьабила магӀишатги, хьихьила лъималги хъизаналги. ГьечӀеб жо тӀалаб гьабун, гьабизе чи лъугьараб мехалъ лъугьунеб буго гъолъул гъоле гъодинаб хӀасил. Гьелцинги рес ккунгутӀиялъ, ресукълъиялъ, чаракъосиялъ налъи гьабизе ккана чияс. Ккараб мехалъ тӀоцебесеб иргаялда дур мугъчӀвай букӀа гьеб бакӀалда Аллагьасде. Аллагьас дуе кумек гьабула. ГӀемералъунги хӀадисал руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца ригьин гьабизелъун налъи гьабурав чи, гьанже гъоб налъи бецӀичӀого жив хварав, яги налъи цинги бецӀизе кӀоларого дуниялалъул рокъов вугев, Аллагьас бецӀула гъосул налъи, добаги бецӀулила, гьаниги гъосе бецӀизе кумек гьабулила. Гьединго вахарав чи къватӀиве гъазаваталъ, налъиги гьабун, гъосул бакӀалда чӀун Аллагьас бецӀулила. Ай, гьеб бакӀалда хӀалалаб шаригӀалъ беццараб къагӀидалъ налъи гьабураб мехалъ, дур мугъчӀвай букӀа Аллагьасде. Аллагьас мун досдеги асде ккезе толаро. Абу Давудицаги Тирмизиясги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман назалат бигьи факъатун фаанзалагьа биннаси». Щив чи вугонигила жинде тӀаде магӀишатияб рахъалъ къварилъи бачӀарав, ресукълъиялде жив ккарав, гьанже жинца гьеб тӀаде бачӀараб ресукълъи, магӀишаталъул къварилъи жинца гьеб рещтӀинзабурав гӀадамазда. Ай, пуланасухъа налъи босун буго, дос дие хӀалал телародай, нахъе босичӀого телародай. Яги цинги досухъе ун гьардон, гьасухъе ун гьардон, гьагъадин Аллагьас жиндир хӀал бихьизелъун тӀаде тӀамараб магӀишаталъул къварилъи дуца гъоб тӀамун толеб буго гӀадамазде. Щиб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Лам тусадда факъатугьу». Гьесул гъоб мискинлъи, пакъирлъи бахчиларила гьелъ. Хадуб абулеб буго аварагас: «Ва ман назалат бигьи факъатун фаанзалагьа биллагь». Амма гьев чи жинде гъоб магӀишаталъул къварилъи тӀаде рещтӀарав, жинца гьеб Аллагьасде тӀамун тарав, «фаюшикуллагь лагьу биризкъин гӀажилин ав ажилин». ГӀемер кватӀичӀого Аллагьас гьесул гьеб налъи бецӀилила. Ай, налъи бецӀизе Аллагьас гьесие кумек гьабилила, гьадин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьединго цоги хӀадис буго, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь вукӀуна гъоб налъи босарав чигун цадахъ. Жинца гъоб налъи бецӀизегӀан, «ма лам якун дайнугьу фима якрагьуллагь». Жинца гъоб налъи боси Аллагьасда рихараб, Аллагьасе бокьулареб бакӀалда букӀун батичӀунани. Ай, Аллагьас кумек гьабула. Цинги жеги-жоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, малъулеб буго гьадинаб дугӀа: «Ала угӀаллимука калиматин», жиндир лагъасда абулеб буго ГӀали асхӀабас, дица дуда малъилищила жинда аварагас малъарал цо рагӀаби. «Лав кана гӀалайка мисла жабали Сирин», Сир абулеб мегӀер, гьеб мегӀергӀан кӀудияб дуда тӀад налъи бугонаниги, «аддагьуллагьу гӀанка», Аллагьас дудасан гьеб налъи бецӀила. Гьеб мехалъ абулеб буго ГӀалица гъосда, дуца абе: «Аллагьумма кфини бихӀалалика гӀан хӀарамика», дуца дие гӀи гьабе, БетӀергьан, дур хӀалалаб боцӀиялдалъун хӀарамалдаса, дун хӀарамалде ккезе тоге. وأغنني بفضلك عمن سواك, ва дуца дие гӀей гьабе дурго тӀокӀлъиялдалъун, дурго цинги гӀурусалъ абулаха щедрость, гьелдалъун дие гӀей гьабе, цогидасде кквезе тоге. Гъоле гъоб дугӀа малъулеб буго, гьеб налъи дуда тӀад бугонани, мегӀер гӀанасеб налъи тӀад бугонаниги, гьеб мехалъ дила Аллагьас дур налъи бецӀилила. Ай, налъи гьабизе ккана рес къотӀиялъ, чара къосиялъ. Гьеб мехалъ мугъчӀвай Аллагьасеги букӀа, дур налъи бецӀизе ният-къасдги букӀа, ва нилъеда малъараллъун ругел налъи бецӀулел къагӀидаби, дугӀби аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀалтӀизеги гьаре. Гьанже цоги жакъа къоялъ унтараб суал буго. ХӀакъикъаталда гӀемерав чи обращаться-ги гьавурав, гӀемерав чияс гӀарзги бахъулеб бугеб, жинца налъи кьун букӀанила вас кумек гьабун чиясе. ГӀагар ватананиги, гӀагарав гурев чияр ватананиги, аскӀов вачӀараб мехалъ, налъи кьун букӀанила кумек гьабун. Жакъад жинца гьардезе кколего гъо чиясда жиндир налъи нахъе буссинабела абун. Гъос гьабги-гьабги расходги гьабулеб буго, жинда бихьулеб бугила, гъос гьаниб гьаб мина балеб бугила, доб гьаб гьабулеб бугила. Гьеб жо щибила шаригӀалъул, гъодигӀанго цӀалсинги чияс букӀине бегьлищ аскӀов гьабуралъги лъаларгола абун гъодинал хитӀабал гӀемер рачӀунел руго, диналъул вацал, имамзаби хӀисабалда нижехъе. Гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьал кантӀун рукӀине бицун тезе бокьун буго. Налъи бецӀиялъул хӀукму. Гьеб кӀиго батӀияб хӀукму буго гьеб бакӀалда. ТӀоцебесеб, налъи, босараб налъи бецӀизе кӀоларев чи вукӀуна. Гьеб жо буго реальность, буго хӀакъикъатха. КигӀан нилъее бокьаниги бокьичӀонаниги чи вукӀуна налъи бецӀизе кӀоларев. Цинги гьесул тӀаде балагьун магӀишаталъухъ, гьесул чӀухӀараб цинги тӀад ретӀунеб парталги букӀунаро, чӀухӀараб машинабиги рукъзалги рукӀунаро, тӀуба гъубараб къагӀидаялъ, цинги дур босаралъунги налъи нахъе бецӀизе кӀоларго гьадин вукӀуна чи. Гъодинав чиясе кумек гьабизе ахӀулел руго нилъ шаргӀалъ. Аллагьас дуе кьун буго, диналъул вац, боцӀи. Дуца гъолъухъ гъосул налъиги кьун буго, дуда гъов хӀакъикъаталда бихьулеги буго, гъос гъов бецӀизе кӀолеб гьечӀолъи. Гьеб мехалъ тӀаде кӀанцӀичӀого, Аллагьас гьаб бакӀалда дир хӀал бихьулеб буго, дие боцӀи кьун буго Аллагьас, гьасие кьун гьечӀо. Дица гьаб бакӀалда асе кумек гьабила абураб къасд букӀине рекъараб буго бусурбанчиясда. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون». Рес гьечӀев чи ватанани, рес рекъезегӀан, ресалде вачӀинегӀан гьесие заман нахъе цӀай, цинги гьеб нахъе цӀайила гьесие. Хадубги абулеб буго Аллагьас: гьанже нужеца гъосие гъоб садакъа хӀисабалда танани, гьеб нужее лъикӀабги бугилаха абун. Ва жеги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «من أنظر معسرا أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Гъов ресукъав, жинда налъи бецӀизе кӀоларого вугев чиясе заман цӀанани, дуцаго ресалде вачӀараб мехалъ кье вас бокьараб мехалъ, гьагъадин гъосул ракӀ буххизабунани, гьеб мехалъ Аллагьас дила гьасие рагӀад гьабизе бугила къиямасеб къоялъ, жиндир Аллагьас вугони цоги рагӀад гьечӀеб къоялъ. Гьеб букӀуна налъи бецӀизе рес гьечӀев чи вугонани. Цоги букӀуна налъи бецӀизе рес бугев чи. Ил цебехун бицухъе, гъоркь рекӀараб чӀухӀараса чӀухӀараб машинаги буго, рокъоб гьабулеб цинги магӀишатги бихьулеб буго, ну, тӀасан балагьун бичӀчӀулев чиясул рес буголъи. Амма бецӀизе ракӀалда гьечӀо чиясда налъи. Чанги-чанги жодорго бугеб, цинги къуватин абунанигиха, цинги хъулухъин абунаниги, гӀадамазда гьоркьобги къадру-къиматин абунаниги, гьелдасан пайдаги босун, гьав чи щив чи жиндихъ гьаб хӀалалъ налъи тӀалаб гьабизе ккананила абун, гъадинаб къагӀида чӀарал чагӀи руго. Гъодинал чагӀазул хӀакъалъулъ абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «مطل الغني ظلم». Налъи кьезе ресги букӀун, налъи бецӀуларев чи бецӀунгутӀи гьеб жо зулму бугила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва жеги-жеги абулеб буго: «لي الواجد يحل عقوبته وعرضه». Гъоб налъи бецӀизе рес бугев чияс налъи бецӀунгутӀиялъ гъосул къадру-къиматги гъосул честалда хъатӀизеги шаргӀалъ хӀалал гьабулила. Ай гъолъул магӀнаха. Гъос дур налъи бецӀулеб гьечӀеб мехалъ, дуца гъосдасан хабар бицинеги, цинги дица гьадинги-гьадин налъи гьабун букӀана гьав чияс, кьун букӀана асухъе, цинги гьев хӀалихьатица бецӀулеб гьечӀо, яги гъосдасан гӀарзалъ имамасухъе инеги, судалде инеги, хутӀараб цогидабги шаргӀалъ хӀалал гьабулила. Ва гӀенекке шаргӀалъул хӀукму гьел чагӀазда хурхун. Налъи бецӀизе ресги букӀун, налъи бецӀуларел чагӀи ругонани. Цинги гӀалимзабазул гӀемерисез чӀезабулеб буго, гьезда гьоркьов Ибну ХӀажарасги. Гьев чи фасикълъулила. Фасикъалъун лъугьунила гьев. Ай гьесул нугӀлъи къабул гьабуларила диналда жаниб, нилъер исламалда жаниб. Цо нухалъ гъосда аскӀоре ана, гъос цинги бецӀичӀо налъи, гьев фасикъалъун лъугьунила. Цо-цо гӀалимзаби руго цинги абулелха, лъабго нухалъ аскӀореги ун, ресги букӀун налъи бецӀичӀого чӀанани гъов чи. Гьанже гьеб мехалъ гурого гъов кӀудияб мунагьалде бахунарилан абун. Гьанже лъабго нухалъ аскӀореги ун, налъи тӀалаб гьабуна, налъи бецӀизе гъосда ракӀалда гьечӀо, бецӀулебги гьечӀо. Гьеб жо буго кӀудияб мунагьги, гьебги бугила лъабго нухалъ зулму гьабиги. Ва жеги-жоги тӀад хилаф гьечӀого, киналго гӀалимзабаз абулеб буго, гьев чиясул нугӀлъи къабул гьабуларо, гьев чияс жиндир ясги росасе кьезе бегьуларо. Гьеле гьединав хӀалихьатав, фасикъав, шаргӀалъ рикӀкӀоларев чи лъугьунев вуго гьесул. Гьаб къадине кантӀе, диналъул вацал, хириял бусурбаби, нужеда гуро хитӀаб гьабулеб буго, камера бугелъул бахъула, киназда гӀам гьабун бицунеб жо буго. Гьанже нилъеца цо ахир гьабун бицинеха. Вообще гьаб кӀигониги рузманалда нилъеца налъиялъул бицанаха, гьаб налъиялъул бицине ккараб гӀилла. Доб байбихьуда алъе баккабахъиги гьабун букӀана нилъеца, гьанже дагьаб цо гӀатӀидго бицине бокьун буго. Гьал маялъул тӀоцебесел къояз дихъе вачӀана цо пуланав чи. РикӀкӀасан вачӀарав чи вукӀана, гъо жинде тӀубараб къоги хвезабун, жинца жиндир васас гьабураб налъиялъул бицун. Гъосул гьанив вачӀиналъул мурадазул цо мурад букӀана, гьаб жиндир ккараб, жиндир васасулги гӀадинаб ккараб къисмат ккечӀого букӀине, гьелда хурхун цо кӀалъай гьабун гьарун вачӀарав чи вукӀана, вагӀза гьабилалъулин абун. Гьелъ бицана кӀиго рузманалда гьаб вагӀза, гьаб налъиялъулгиха. Гьанже гьес бицараб жо, гьес гьарунги бугелъул бицела абун бицунеб буго. Жинда цо пуланаб къоялъ лъанила жиндир васасул налъаби рукӀин, аз дуз бицун. АскӀове ахӀанила вас, бикъанила васасда, дуда налъи бугин бицунеб бугин, кигӀан налъи бугебилан абун. Васас абунила, гӀезегӀанго налъи бугин. Жинцацин байбихьанила азарилаздаха. Гурин, цӀикӀкӀун бугила абунила васас. Жинца цӀеханила васасда, 100 000 гъурущ бугеб цӀикӀкӀун бугила. Хадуб жиндаго къагӀидаялъ хадубе миллионде щвезегӀан гьикъанила, гьадинищ бугес бугила, цӀикӀкӀун бугила абунила гъос. Хадуб байбихьанила миллионазул рикӀкӀизе. Анцӏилазул, 10-гойищ бугеб, 20-гойищ бугеб, 30-гойищ бугеб, цӀикӀкӀун бугила абунила жеги васас. Вихханила жив. Гъос бицунеб хабаралъ хӀакъикъаталда дирго черхалда рас бахъун чӀолеб букӀана. ФалхӀасил, гьав васас, асул васас гьабун буго налъи 112 миллион. Гьанже кин ккараб гъоб? Цо гьабураб налъиялда рекъон цо жо букӀунаха, босараб машинани букӀуна. Цинги чӀухӀараб бараб минани букӀуна, тӀаде ретӀунеб парталниги букӀуна, яги цо чиясул бизнес букӀуна. Гьебги гьечӀила васасул. Гьасул васас гьабун буго цин налъи, жиндирго цо гьитӀинабго бизнес цебетӀезабизе. Налъи босулелъул гьас кьун буго къотӀи, миллион жинца босараб мехалъ, лъагӀалил ахирал тӀадбуссинабизе гъобго миллионги тӀаде жеги кӀудияб суммаха ва процентал. Дица гъоб сумма абиларо, щайгурелъул гьаб кӀалъай рагӀараб мехалъ гъол чагӀазда дир хӀакъалъулъ бицунеб ракӀалда ккечӀого букӀине, нижер хӀакъалъулъ бицунеб ракӀалда ккечӀого букӀинеха. Цо дагьаб балъго тезе бокьун. КӀудияб сумма. Гьанже кин гъоб бецӀулеб, кутакаб бизнесги гьечӀо асул, лъагӀалил ахиралде щвараб мехалъ, бецӀизе ккана гъоб миллионги, тӀаде жеги гъос къотӀи кьун букӀараб проценталги. Байбихьуда гьазул цо шаргӀалда жаниб цо бегьулеб гъодин къагӀида букӀана гъоб процентазулха. Цо гъолъие нухал балагьун, гӀурусалъ абуха, лазейкаби балагьун, гъодинаб къагӀида букӀана гъозул. Гьанже гъоб налъи бецӀи ккараб мехалъ, бецӀизе гӀарацги гьечӀеб мехалъ, кӀиабилесухъа босун буго ас налъи. Асул налъи бецӀизе букӀинзеха. Босана гъосулха, сверуна кӀиабилеб лъагӀел, гьанже кӀиабилеб лъагӀел тӀад сверун гьавги вачӀун вуго жиндир налъи, гъосиги гъобго къотӀи кьолеб буго ас, гьадинаб процентал кьелин абун. Гъов вачӀун вуго кӀиабилев, кӀиго лъагӀел лъараб мехалъ. Гъосухъеги бецӀизе кӀоларуго, лъабабилесухъа босулеб буго налъи. ФалхӀасил, гьагъадин босун, босун, босун. Цинги гьазул налъи бецӀизе гӀоло гьазухъа босун. Цо заманалсан гъол налъи босанщинал чагӀазда, гъол чагӀаз байбихьун жудецаго гьагъав пакъирасе налъи кьезе чагӀи балагьизе, щай, гъосе кумек гьабизе къваригӀун гуро. гъос жиндирго налъи бецӀизе къваригӀунха. Байбихьун гъосе налъула балагьизе, налъи кьезе чагӀи балагьизе. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ азул сумма бахун 112 миллионалде. Гьанже гьас, гьав инсуца бицун буго факъирасха. Гьеб гущинаб кӀудияб налъи, конечно, бокьарав чиясда гъоб захӀмалъила, жиндиеги цӀакъ ракӀалда гьечӀони ажидани, цинги удар букӀанила гъоб жиндие. Ну, гьеб гула жинда бищун захӀмалъаб жо абулеб буго гъос. Бищунго захӀмалъаб жо букӀанила жиндие. Гъоб жиндир вас аскӀовеги вачӀун, жиндир васас налъи кьей, хӀатта жеги жиндир цӀаралдасан пайдаги босунха, эмен гъодинав машгьурав чи вукӀун. Цин лъалел чагӀи вукӀун гъозда. Жиндир вас аскӀов вачӀараб мехалъ, цӀехечӀого, цинги гьаб щибизе гьаб гущинаб дуца налъи гьабулеб? Яги дир васас налъи гьарун аскӀов вачӀараб мехалъ, лъицаниги жинда абунгутӀи, дур васас гьадинги-гьадинги налъаби гьарулел ругин, мун курсе вугищ, дуда лъалищин жинда абичӀого, кьун бугила гъосухъе налъи. Жинда бичӀчӀана гъос щай кьурабали, хадубха жинда тӀоцебе лъалеб букӀинчӀила гъоб. Гъоле гъов васас гъозие кӀудияблъун бугеб сумма, лъицани киналги банказги, киналги бизнесменазги, фирмабазги кьолареб кӀудияб сумма гъозе обещать букӀунха лъагӀалил ахиралда тӀадбуссинабизе. Гьелъ бичӀчӀана жинда гъоб щай жиндаги абичӀеб, щай гъодин гъутунги букӀарабали. Гьеб мехалъ ракӀалде щвана дида хӀадис. Хириял диналъул вацал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ТагӀиса гӀабдуд динари ва диргьами». Диргьамалъеги, динаралъеги, ай гъурщие лагълъи гьабулев чиясул талихӀ къанила абун. Кин гъоб гьаб ситуациялда хал гьабе, гъол чагӀаз гъосухъе кьун буго налъи. Цинги кӀудия-кӀудиял рокъоги гӀодов чӀун, нахъ босун процентал щвезе хьулалда. Гъол чагӀазухъе я жидерго гӀарац щун гьечӀо, я гъол процентал щун гьечӀо. Гъоле гъодинаб ишалде ккола лагълъи гьабизе лъугьарав чи гӀарцудеха. Жакъа Дагъистаналда балагьараб мехалъ, гьеб гъурщие лагълъи гьаби гӀемер-гӀемер бакӀалда загьирлъун бачӀунеб буго. Гьел налъабазда аскӀоги процентал тӀалаб гьабун, гьелго туристазда аскӀоги. ХӀасил цинги гъодинаб кколеб буго. Лагълъун лъун вуго чи гъурщилги, динаралъулги, диргьамалъулги. Гьанже гьаб бициналъул гӀилла, гьаб жиндир васас гьабуралда релълъараб жо гьалда абула, жакъа нилъер машгьураб мацӀалда пирамида абула гьалда. Гьасухъа босун, гьасие бецӀун, досухъа босун, гьасие бецӀун, гьаб къагӀида гьалда абула пирамида. Гьаб пирамида абураб жо жакъа Дагъистанда кутакалда машгьурлъараб жо буго. Заман-заман къватӀибе баккун бачӀунеб буго, нахъеги чиясул лъаларо, цо гӀодов чӀун рокъов рахӀаталда вукӀун гъурущ щвезе къваригӀараб мехалъ, гъосда гъоб пирамида абураб жоги кӀочонеб буго, процентал риба гьебги кӀочонеб буго. Нилъеда гьеб чанги-чанги бихьана, нилъер гӀумруда жаниб пирамидалъ гьабураб жо, нилъер анб щвезегӀанги гӀарацги бахун ана чанги чиясул. Гъоле гъодинаб жо ккечӀого букӀинелъун вачӀарав чи вукӀана гъо чи аскӀове. Цинги гьасулни 112 миллион букӀун батанани, дагьаб цебегӀан, ноябрь-декабралъ букӀана цогиги, нужеда рагӀун батила, хедж компания «Динар» абураб, пирамида «Динар» цӀар лъуна гъола хадуб. Гьел чагӀазги 300 миллион букӀан ккола, 300 миллион гъозул банкроталде ккун рухун табуна. Гъоб бакӀалдаги гъобго хӀалалъ гъобе кӀуди-кӀудияб рокъов гӀодов чӀун рахӀатги босун, гъурущ щвезе ракӀалда букӀарав чиясул гъобе кьурабго щвечӀо, проценталги щвечӀо. Гьел цо гӀарцуда аскӀове ккараб мехалъ чи цо виххун лъугьунев вуго, хасго кӀуди-кӀудияб сумма гъодин бихьараб мехалъ. Гьелде кантӀун рукӀинзе, и вообще хӀасил гьабун, гьаб налъиялъул хӀакъикъатги лъан букӀине. Бицараб жо буго гьаб кӀиябго рузманалда налъиялъул хӀакъалъулъ. Цин налъи гьарун чи аскӀов вачӀараб мехалъ, цо хӀасил гьабун абизе бокьун буго, халалъун кколеб бугонаниги-ха. Нилъ гъоб сразу гӀедегӀула, хасго иман бугев, исламалъул бичӀчӀи бугев чи, гьав чи жинда аскӀов вачӀун вуго кумек гьарун, дица гьабила кумек абун. Чияс хӀаракат бахъула гьесие кумек гьабизе. Ну, жакъа нилъер заманалъ, диналъул вацал, гьелда къолъун чӀезе бегьизехъин гьечӀоха. Гьарун аскӀов вачӀарав чи цин хал гьабе. Асие аб щибизе налъи, ас аб киса бецӀулеб налъи, жеги-жоги цогиги тӀадеги абила, жакъа гӀемерисев чияс гьабулеб гьечӀеб жо, нилъеда Къуръаналъ абулеб налъи босараб мехалъ, налъи босулесги кьолесги хъвайила гьеб, гьебги хъвалеб гьечӀо. Гьелдасанги гӀемералъунгосинги разногласие кколерго ахиралде ккараб мехалъ. Налъиги хъвай. Цинги налъи гьарун духъе вачӀарав чиги балагье, щибизе вачӀарав, кин гъос босулеб бугеб, гъос налъи бецӀизе гъосул щиб бажари бугебали. Аллагьас нилъ налъуде ккогеги, цинги налъи батӀаго рахӀатаб гӀумру букӀине гьаб жо букӀунаро, налъи гьабизе ккараб мехалъ бецӀизе Аллагьас кумек гьабеги, лъаралде гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.